Malawi today. Good morning. Um, Once again, today is Wednesday, and a good morning for Malawi. Akuluakulu Malawi muno ndikamanena zinthu anthu ambiri saziwa, koma vuto ndirakuti when I do these VNs, ndikamanena zinthu, some people in the future they take ownership of what I've said to be them who are doing it. I'll give you an example of all the audio clips aveno onse amene ndakhala ndikupanga ndi zimene zikuchitika pano, koma akuluakulu akuti ayi ndi awa azazananso uku kunama kuti ndiwowo pamene they did nothing muno Malawi, koma chifukwa chakuti ena ni makhruku amapeza izi ndi izi ukaunjika apo ndi anthu amakhala ngati zoona. Zimene ndikunena zinza kuti Malawi sizakhala mchilungamo chifukwa ambiri ndi ma political criminals and thugs. Chimene ndikunena zincha kuti one, amafuna zinthu zimene anzawo apanga kale kuti wazingodya m'malo mwakuti akonze dziko lino. Ndeno kumene tikupita tikapusa tikupita kuchimpwirikiti chakuti what we promise, it may not be what is going to happen. I have foreseen it and I see it. Why ndikunena izi? Ndithu nzoona IMCP azikabisa Magalimoto Kumanda, Akukwilira ngati manda, Magalimoto odula chifukwa chakuti akufuna Magalimoto akuluakulu bweresani Magalimoto onse amene mwakwirira kumanda kaende kuti mkaike ku OPC. Ngati simutero tikuurulani manda yake tiurula zimene mwapanga andi muzamangidwa for almost 20 years chifukwa imeneyo ndi treason. Imene ndi treason kuba state properties, kuba state secrets, kukakwirira kumanda, kunena kuti ngati kuti boma sikuziwa china chilichonse. Chachiwiri ndi chakuti Amalawi chenjerani. Ndikamanena izi anthu amene amavutisa MCP amene amabandrama za boma akubweranso uku, ambiri akubwera uku ngati akuti anthu akuti anali ndi secret network, akuti anali ndi ma ICT people amene anapangisa kuti Professor Arthur Peter Mutharika awine. Ndizonama. Malawi muno simungapangike chinthu apa ndiye ndikulumbira kwa Yehova, ndikuyika zina ya Yehova first chifukwa chakuti ndikuziwa zimene ndikupanga. Since 1990 kuzafika pano ndikuziwa china chilichonse chimene chikupangika. Akuluakulu onse amene anabandrama, akuluakulu onse amene akubisa ma properties aboma, akuluakulu zinthu zina ziri kuzomba zakusanjika, ziri kuzomba mnyumba ina yakenso ndikuiziwa, ndikhoza kupita ndapolisi nyumba yake ndi titenge zinthu is a state house. Ine sonse ndikuziziwa. Ndeno akuluakulu aja abweranso uku sopano, aunjikana uku kukunama ukuku kuti anali ndi ma secret or network ya pasi yachisisi imene yapangisa Professor Peter Mutharika kuti awine zisankho. Ayi ndizonama. Sikuti wonse 3 million amene avotera Arthur Peter Mutharika ndi members ya DPP. Ena anavotera Peter Mutharika chifukwa chakuti boma la MCP linalephera kuyendesa dziko lino.
boma la MCP linalankhadza kupha Saulos Chilima, boma la MCP linaba zinthu zambiri zonse ndidzakuwuzani china chilichonse ndikuwuzani ndipitiriza mavi awa ndipitiriza kukuwuzani china chilichonse chachisisi muno mmalawi mpaka Yehova azapite mmaganizo anthu kuasegura kuti yes izi zoona kamlepo karuwa izi zoona chifukwa anthu amene wawa ngati tikuwabisabe ngati sitikufuna unena za iwowo ndiyoti Malawi siuzalungama. Ndikukuwuzani zoona, Mulungu amakonda dziko lino kwambiri. Zimene zapangika apa ndi mphamvu ya chauta Yehova, the most high God, the Holy Spirit was involved kuti mpaka boma likhale choncho, osati wina zikanama uko kuti aindiyeyo chifukwa chauchino mukuwapasa zinthu zakuti iwo they don't deserve it. Izi ndikunena choncho chifukwa chakuti zinthu mpaka pano zikubedwadi. Enanso amene tikulowanso momo enanso ayamba kale kutengapo zina ndi zina, amba kale kutenga zina ndi zina kuti kumabisa kuti azinena kuti ndi ajawa amene atenga. Tikuchenjeza anthu kuziwa china chilichonse, china chilichonse ine ndikuchiziwa palibe chimene chingapangike muno mmalawi kuti nafe tisaziwe ayi. Ndeno yayi pasanani koma muziwe kuti Amalawi azakuziwani zonse zimene mwatenganso, zonse zimene mwabisa, manyumba amene muli nawo, maplot amene muli nawo, mabank account amene muli nawo ndi zauza Malawi pano china chilichonse chwandaona kumuli chibwana kwambiri Malawi muno. Mwayambaso chibwana kuopsa chifukwa anthu omwewo politics akuti awa bwera uku awa choka uku obwera uku, imeneyo tikati tipitire ndi politics imeneyoyo Malawi ino sitikuikonda Malawi ayi. Ukhawo achoke uku azadiyeso uku, achokeso uku azadiyeso uku, ambira kubwera azadiyeso uku. Malawi we need a political revolution now. Zimenezo ndaona kuti I'll call for a political revolution, a total government clean up chifukwa ndaona kuti pali chibwana. Chachitatu, ku Eskom kwabedwa ndrama zoopsa. Ku Eskom people were paid in different categories. My juniors were paid separately from a separate salary account. My seniors were paid separately and separate salary account. And awawa ena amarandira 15 million a month, ena kumarandira 30 million a month. Pamene ma juniors uku ambira akatarandira ni ma 400,000. Koma ndi anthu amene anali on the ground, amene anthu ali pa ground, amene anthu akugwira ntchito, amene anthu akuti magesi atima uku akulikonko usiku ndi masana. Koma awawa ama 15 million, ama 30 million, ama 25 million angogona kumangoyenda ma workshop, international trips ndi zibwezi, and zibwezi alemba zibwezi more than 2,000 zibwezi zawo RSM 200 directors mu Eskom. The company chocho can survive, and this is a strategic company. Chwandimene kubweresa energy Malawi muno. We are talking about magesi, street light development, kaichiani, the Eskom. And masiku ano you cannot stay without magesi. Yes, solar system is up. Koma magesi ndo funika kwambiri. Solar system cannot do all what Eskom is doing. Ndeno panopo ndufuna ndichenjeze Eskom ma directors 200 amene alandira au amene alembedwa awo ena chibale zibwezi makazi nawo azibambo awo ang'ono wosiwa kulembedwa ntchito ku Eskom. Ine pano ndikuwuzeni since 9 nabwera kuno ine ku Malawi ananga salembedwa ntchito, ananga samafuna kuti alembedwe ntchito, ananga aliyese palibe amene analembedwa ntchito. Zikomo Yehova, zikomo Holy Spirit mwamika wina wang'onoyo kukhala member of parliament for Blantyre Sochi constituency.
ndiye amika Yehova, ndiye amika Holy Spirit, ndiye amika God of creation, God of creation, God of creation, God of creation, the first and the last. Ineyo sinaone mpumuno Malawi muno aliyese amadira masuku pamutu paini pamene anthu ena ku Eskom akulemba azigogo awo ino paka azibale wonse ama girlfriend kumale machito ku Eskom ndi muti kampani ngagwire ntchito no wonder kuti uje ku Rumpi East anakaika tinasegura transformer ina anaika maujeni zose za fake zijamati kachani zijamati ma units ma speed ka ujeni ma meters osa fake sagwira ntchito wina wache wankuru girlfriend wake abambo wake ndamene anakaperekera ma meters worth about 2 billion kwacho zibwezedwa ndarama zimene zozo. You will be arrested. You will be arrested. I repeat this. Ma account amene mapanga salary akute ma lower staff azilandira account ina maujeni ma senior staff azilandira ena ino kumapita ndithu kupita kumangochi from all over Eskom offices in the country 400 of them kukakhala kumangochi pasidwa ma sitting allowances 170,000 each a day. We are talking about breakfast, lunch, dinner, and some snacks in between, plus allowances, excluding accommodation. Ndito 170 to 200,000 each for 400 people. Ni ndrama zingati zimene zakula kukondani ziko lanu. Kondani ziko lanu anthu inu ndikukulilirani pano. Kondani ziko lanu. Ziko lathu linalakwa chani tinalakwa chani enafe kuti tinasintha from one party state to multi-party democracy. Many people now are claiming kuti analiso nthawi imene anali exile ena kuti kaya anali kuti ena kuti nawonso anapangapo ichi zonama zonse zichi zonama and I know what happened. Ndakali ndi moyo ndizakuururani kusokolo kuti zvose zonama uyu tidapanga naye chakuti uyu tinapanga naye chakuti ndizakuururani and muzakhala pambarambanda. Yehova ndi mbusa wanga, Yehova sazandisiya ndekha, Yehova tizakuururani chifukwa mukudya zinthu zimene you did not sweat for it. Mukunjoy apa zinthu zimene you are not supposed to do. Enjoyment should be for Malawians to enjoy the fruit of freedom. Malawians, I'm calling upon political revolution in this country because nobody is helping us. I have seen the attitude, laissez-faire attitude, kuta ena zimenyera nkhondo ena zidya ena ngukhala ngati kuti ana aujena mbalame pachisa mbalame makatenga uko kwayikira nkamwa cho chazidya pamene pacha kuti aziphunzira kukuruka amachira kugwa pansi ena they don't bank it, and that is exactly what is happening in this country. Ndeno mwabisa Magalimoto Kumanda ako katengeni usiku wa lero mwapupute bwino bwino mkakwirire manda Magalimoto chifata aziwa nambara yake ndikuiziwa kuti ali mwakuti amene mwakwirira kumanda mu Central Region Mandamo anthu apita kale ukafufuza ndetu kuziwa yena mwapita nawo chakubzimba uko yena mwakabisa azifara sichitipa zoona Galimoto ya boma ya bwino acho chakuti wina wake anali MP wa MCP kuchitipa nemna kabisa Magalimoto 4 kumanda ndizoona zimenezozo amene inuyo amene muziwa kuti ndiwa MP unali MP wa MCP kuchitipako katenge Magalimoto awo amene wabisa kumanda ukapereke kulilongwe usiku uno kuti anthu asakuone kakumbe mandawo ukatenge Magalimoto upite nawo kulilongwe failing which you will be shot dead. Ana koso they will be shot dead chifukwa Amalawi akakwiya azakuukirani Amalawi akakwiya azakuukirani Magalimoto amene mwabawo ayena mnali ku MBC mwagula Magalimoto pate chip yose ukabwezeni inu mungagule Galimoto 2 million Galimoto ya 150 ya 200 million mukagula inu zona zimezozo zona Galimoto ya boma zononga ndrama chifukwa cha inuyo mugwidwa nonsenu mugwida. There's no politics of
kuti ife tizinena forgiveness on thieves, political thugs. No way. Only those who wish Malawi well, the many fail tikhala national reconciliation. A Professor Arthur Peter Mtaleka munivese, chonde munivese. Whether you want me or not, koma munivese, ile nchakuti, lead Malawians with the Holy Spirit. Take Malawians to the promised land. You have been given a chance to get rid of all these political thugs, all these criminals, all these people that have failed this country to progress. God has given you that chance. God has given you, and you are protected by the Holy Spirit. You are led by the Holy Spirit. The Holy Spirit is in your house. The Holy Spirit is in your mind. The Holy Spirit is in your blood. The Holy Spirit is protecting you. Please, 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 please. It's my humble appeal. I know I'm nothing in whatever that you are doing. I'm nothing in your whatever that management is there. I'm nothing. But please listen to me. Listen to me very carefully. You have the Holy Spirit. You have the power of the Holy Spirit. You have the power of the Holy Spirit. I should repeat that. God is with you. That's why He has sent the Holy Spirit to guide you, to protect you. Many people, ananena zinzopusa kwambira against you. Anakutukwa nani? Ananena kuti inuyo, you are nothing. You never come back. Some of them, the DPP top seniors, left you alone. And anayamba pa bingo atangomwalira bingo osanatawa mpaka mtembo wa may he so rest in peace unayamba kuonongeka munyumba, and Peter was alone. Nobody was with him. Nobody wanted to know about him. And today akubwera somwe acha akubwera huko kuzadia akubisa zinthu ena ayamba kale kumatotoraso zinthu, ena ayamba kale kumarandira makobiri. Mende unena pano ena arandira makobiri chifukwa chakuti tawina madollars akubwera koma sakunena ku state. Madollars akubwera akudya iwowo ali mahotela amo akuenjoya, azibara wose abwera kugona mahotela amo akudya koma sitina yambe tikulamulira koma ayamba kale iwo kudya, ayamba kale kukhala mahotela omo, ayamba kale kubezera pachitumbu katuti kubezera. Ndikuuzeni tizakuurulani ndi maakaunti ose amene mwatenga tizakuurulani, ndi zonse zimene mukupanga tizakuurulani, ndi zimene zonse zimene zikuchitika tizakuurulani, chifukwa you are not doing this for the good of this country. You are doing this for your personal benefit, for your personal glory. When Malawians voted, anavutika 6 o'clock, anavutika ndi boma likufuna kwawapha, boma limakana kuti lichoke, kuti livomere sipanali masewerayi. Ndino musayambeso zinzopusazo chifukwa tikukuziwani. Komanso a MCP bwezani chuma 3 trillion mubweze. Cabinet yonse ya MCP yachakwera must sit down and give back 3 trillion kwacha to the government. Sit 3 trillion imene ndimene yaziwika official koma ndi 5 trillion mubweze. Tukupasani 1 year kuti mubweze, ngati ndalama zimenezo simukubweza mukhala pa mavuto opya, chifukwa muzamangidwa life imprisonment mpaka tidanda ma properties anu wonse, ama girlfriend anu wonse chikose mazu panopo. Mmene kunenera pano ma girlfriends iso ayambaso kukabisaso kwa other boyfriends amene ali nawo akuseriko wosewo tukwaziwa, and a boyfriend iso akukatengaso ma properties abomatu akukapalekaso kwa wina keso kazino wakeso ukuso Malawi. Ndeti tukulifunira bwino ziko lino chwa zonsezo ife tili nazo marekodi zonse mene tili ndi maso on the ground. Pali anthu amene ndizakuuzani in future kuti these are the people that worked so hard, these are the people that did this job, chwa tikwaziwa. Andiso inu mamtolankhana ambiri mukupasidwa drama kuti mzinena zinthu zonama about the change that took place about these elections. Mupasidwa drama, mupita kuma politicians amene panopa kulowaso mboma mukatenga drama kuti muzidi atizakuurulani kuti Malawi nonse mumve, chifukwa ife tikufuna Malawi muno
mukale boma loropa mulungu la Holy Spirit. There's no kuba in the Holy Spirit. There's no distraction in the Holy Spirit. If you abuse the Holy Spirit, you will be forever condemned. You will be forever condemned, and your sins will never be forgiven. Don't use the name of the Holy Spirit for your selfish interest. Don't use the name of the Holy Spirit for your own survival. Don't use the name of the Holy Spirit for your own good. Use the Holy Spirit to glorify the kingdom of God. Hallelujah to God. Hallelujah to everything. And God is the only answer. I put God first, and the panopo tiamba revolution ijakuti you have never seen in the history of this country. Chifukwa tiurura china chiri chonse chimene chilipo chifukwa ndaona kuti people take advantage. When iweyo ukumane na zinthu kumakhala chete, people take advantage. Let us clean up our house as well. Our house is dirty. Holy Spirit is saying our house is dirty. We should clean our house. Hallelujah to the Lord God Almighty. The first and the last. Let us clean it as well. Tikamande as a MCP, we must also clean in our houses, because in our house there's also that dirty. Holy Spirit wants cleanliness. Cleanliness is next to godliness. Then Papa I MCP we changes then. Maloji wose amene mwachita transfer amene mamanga maina ma boyfriend ano mu area 43 mukumasalima kunkhatabe, ena mnamanga ukaronga, ena mwamanga kumangochi, ena mwamanga mblanta ya kwa vumbwe, ena mwamanga kuncharo, ena mwamanga kukuje mcharo mujalimo, mwamanga zinyumba mblanta ya, mwamanga zinyumba mblanta ya ruro, mwamanga zinyumba mulilongwe ruro, mwamanga zinyumba mose mwambirimu, mwamanga zinyumba mwishisimu, kudoha, mwamanga manyumba ambira secret, kumponera ma upstairs nyumba with swimming pools zosezo tukuziziwa. We have listed them all and the cost of it all zosezo tilanda zosezo zibwerera kwa kuziko la Malawi, zose zibwerera kwa Malawi. Ndrama zose pamozi za manyumba zonse zimene zayambira kuba kuno ndi 10.5 trillion kwacha zimene zabedwa Malawi muno zosezo zibwerera kwa Malawi 10 trillion kwacha. Now ndichokeso huku pauti panopo ngongole yafika 28 trillion kwacha. 10 trillion kwacha zobedwa kuti kumangira manyumba 10 trillion kwacha. 5 trillion kwacha kulowa matumba mwa anthu 5 trillion kwacha 15. 5 trillion kwacha ndirama zimene pakali pano anayuza makampeni zimene zina ni 3 trillion imene ili 5 trillion imene yayuzidwa ndiye pakali pano. Let me warn you. Let me teach to cover everything that Malawians have lost. Zinazo ndine na mawa pali zambiri zimene ndikufuna ndikuuze Eskom bwezani china chilichonse chimene mwaba fatuzizi wa ndrama mabillions amene mkuba panopo. Management yose Eskom should be scrutinized. Management yose Eskom should be monitored. Management ya Eskom zose ndi ijenko na also nizane na mawa za kuijenko ndrama zose zimene zabedwa kuchikwawa maloja amene amanga mu along the Shire River kose kumene kuli ndramazo zose zimene afunabe zosezo ndikuuzani mawa. Stay tuned kuti mawa ndibweraso ndi zinazo. Good morning.